La Scène Kabyle de Montréal thegga-yawen-d yiwet n tmeɣra s wazal-is i tikkelt tamenzut, tacennayt Alicia yakk d ucennay Lutak ad cnun di Montréal. Bla ma nettu acennay Yusef Ḥessas ay yilin di ttiɛad. Tameɣra-agi d tin ay yilin ass n 19 cibrir i d-itteddun ɣef 8 n deg yiḍ di tzeqqa La Providence i d-izgan di 6566 rue Jarry, coin Langelier, di temdint n Montréal. Tzemrem ad d-taɣem les billets si tura deg yimḍaq n lbiɛ. Coiffure Djurdjura, Restaurant Belair, Coiffure Mon Village, Coiffure Zina, Les Trésors Secrets, Pizza Time yakk d Café Carrefour. Zzyada isallen, tzemrem ad ɣ-d-tessawlem ɣer uṭṭun n tilifun 514 836 1515. Bla ma nettu ad nini tanemmirt meqqren i les sponsors-nneɣ ay yettekkin di tmeɣra-agi-nni. Ilit di ttiɛad, tanemmirt meqqren. Bḥal ttejra yefsan, ad teǧǧuǧǧug. Ay Ɣilas, Farid. D yiwet ul-iw iraḥ, f tissag ttewteɣ, ttewteɣ alma ɛewjeɣ, f tissag ttewteɣ, ttewteɣ alma ɛewjeɣ.